Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan saya, Raisa Fitri, yang akan menyampaikan sebuah program siaran yang menyajikan berita teraktual dan terkini seputar kegiatan Madrasah Tsanawiyah Ar-Raudah Tanta yang kami rangkum dalam Ar-Raudah Update. Tim demam batuk, Kader UKS MTS Ar-Raudah Tanta lakukan pengecekan ketersediaan obat. Berikut liputan selengkapnya. Musim kemarau dan cuaca ekstrim serta maraknya pembakaran lahan mengakibatkan banyaknya yang terdampak sakit dengan gejala demam dan batuk. Kader Usaha Kesehatan Sekolah Madrasah Tsanawiyah Ar-Raudah Tanta lakukan pengecekan ketersediaan obat Senin 9 September 2024 di ruang usaha kesehatan sekolah. Eka Nopitasari SPD, penanggung jawab UKS, mengatakan, dalam beberapa minggu ini, sudah banyak informasi dari masyarakat yang menderita sakit dengan gejala demam dan batuk, termasuk beberapa siswanya. Oleh sebab itu, untuk mengantisipasinya, kita lakukan pengecekan ketersediaan obat tersebut terlebih dahulu sebelum diberikan kepada siswa yang mengalami gejala-gejala penyakit tersebut, katanya. Nopita menerangkan dan mengajarkan kepada kader UKS bahwa obat yang perlu disediakan untuk gejala sakit tersebut seperti paracetamol, ampicillin, temprakol OHB kombi, laserin sirup, obat luka, obat sakit mah, dan jenis lainnya. Stok obat yang masih tersedia harap dicek masa kadaluarsanya, apakah masih layak pakai atau tidak, agar tidak membahayakan bagi si pengguna, pintanya. Ditambahkannya, untuk mengantisipasi gejala sakit tersebut, ia mengajak kader agar mensosialisasikan ke kelas-kelas agar pada musim sekarang jangan terlalu banyak berada di luar, terutama pada cuaca yang sangat panas ataupun ekstrim. Selain itu, juga mengkonsumsi makanan sehat agar daya tahan tubuh kita meningkat sehingga tidak mudah terserang penyakit, jelasnya. Nopia Eka Punjabi, salah satu kader dari kelas 9A, mengatakan agar segera mengajak seluruh siswa untuk mematuhi imbauan tersebut dengan cara memasuki kelas mereka secara terjadwal. Selain mengurangi kegiatan di luar dan juga mengonsumsi makanan sehat, mereka juga dianjurkan untuk menyediakan obat sakit demam dan batuk tersebut di rumahnya masing-masing sebagai pertolongan pertama sebelum konsultasi ke puskesmas ataupun dokter terdekat apabila tidak sembuh, ucapnya. Dari Tanjung, Kabupaten Tabalong, Humas Madrasah Tsanawiyah Ar-Raudah Tanta melaporkan. Demikian Ar-Raudah Update pada hari ini. Saya Raisa Fitri dan segenap kru yang bertugas pamit undur diri. Sampai berjumpa kembali di kegiatan-kegiatan kami selanjutnya. Ar-Raudah bisa bersih, indah, sehat, dan agamis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.